I kontinuando ku mas informe, Prome Minister akompañá pa Minister di Asuntu Ekonómiko a bishitá e proyekto di mudamentu di waf di kònteiner. Wèl ta trata aki di e operashonnan pa move e waf di karga pa e área di Barkadera. Esaki ta nifiká invershon pa tantu apa komo Astec. Apa lo invertí den e waf i Astec den e infrastruktura. E dos ehekutivonan di gobièrnu a haña informashon aktualisá di desaroyo di e trabounan tanten ku apa ta finalisando su parti. Astec ta pendiente pa start ku su segmento. Prome Minister a parse basta impreshoná ku e informashon ku el a haña awe di Astec. Di gobierno na inicio di nos prome gobernacion nos a inverti hopi tempo den trece e proyecto cu pa hopi aña tabata riba mesa pero nunca a worde realisa, cu tabatin e titulo Mudamento di Waf di Container pa Barcadera. Pero tabatin hopi retonan pa por logra esei. Nos a pone como un prioridad y hunto cu colega de mesa nos a traha hopi duro ariba e proyecto aki pa na final nos por a logra cu apa y Astec por a haña otro pa asina nos por a logra cu ta bin un desaroyo completamente nobo di construccion di un waf di container na Barcadera. I awor aki nos ta den pleno construccion di e containerhaven nobo, e puerto di container nobo na Barcadera. Mi ta kere perseverancia, commitment pa a crea e posibilidad aki cu ya pa hopi añas, manera Prome Minister a menciona, sigur un 40 aña cu kier a bin cu un containerhaven nobo. A bira tempu i esaki ta den su ehekushon. E ta nesesario pa si bo mira downtown Oranjestad, akinan kaminda apa ta, ya kaba e ta congested. Nos a haña un presentashon awe akinanan ku ta mustra ku Astec ta full prepará pa un state of the art container haven, unu ku e teknologianan ultimo pa lokual ta trata e henter e operashon di kon container ta drenta, container ta sali, e parti logístiko hopi efisiente reglá unda containernan ta bini, unda containernan ta bai, unda nan ta wòrdu kontrolá i e mekanismonan pa e efisiensia, pasobra awendia e logístika di efisiensia ta hunga un ròl hopi importante den e kosto, e ta hunga un ròl hopi importante tambe den e servisio na e kliente. Pa krea oportunidat pa apa, Astec, Aruba por bira un hub, nos mester a bai den e direkshon aki mas rápido ku ta posibel, ku ta krea posibilidatnan nobo. Esei tabata un di e yam'é driving forces pa make sure ku e proyekto aki a wòrdu inisiá i tambe wòrdu kabá. Mi ta kere dentro di un aña nos ta bai mira full un containerhaven nobo konstruí pará einanan ku lo bai den operashon. Nos por ta sumamente orguyoso, manera Prome Minister a menshoná, e ta state of the art un container port facility ku tin hopi posibilidatnan. E ta bai ta un green port ku ta hasi hopi uso di energia berde, energia alternativa. Ta mira un trabou grandi profesional a wòrdu hasi di un kompania Arubiano, algo pa nos ta orguyoso di dje. Locual nos por a mira tambe na e aspectonan di e dibuhonan di arquitectonan ta un infrastructura hopi hopi profesional. Aruba su waf lo por competi cu cualkier otro grandi den mundo y esaki ta bay haci cu nos ta bay tin un di e containerhavennan di mas moderno den e region aki cu equiponan hopi eficiente tambe pa locual ta consumo di coriente, hopi utilisacion di energia solar pa subministra e coriente na tur e infrastructura cu ta necesario y tur e operacionnan cu ta bay tin mester di consumo di electricidad. E minister a señala tambe cu den desaroyo di e waf industrial na Barcadera no a subestima esfuerso pa loke ta ekiponan pa garantisa siguridad.